Zitakukora. Wilberforce Ongom Ahimbisibwe, ori omuhwezi wa rdc ahabwa Rukungiri District owakora ekikwekweto eki, naagira ngu batungire okwetomboita kumara obwire buraingwa ngu hariho abantu abarikwiba emibazi ya gavumenti. Kwonka ekyo ekyo titukuza kukoma aho. Omuntu weena orikumanya ngu naaguza omubazi gwa gavumenti omu private clinic, naanimushaba abe yaagugariizeyo. Because ebikwekweto byona twine okureka ngu twakora ebikwekweto, egyo emibazi ya gavumenti eri bakuguza omu private clinics yakora ki? Yabaasa kukwatwa. Ngom naagira ngu abantu abarikwiba emibazi ya gavumenti bakagitwara omu marwariro gaabo n'abasiisi. Now egyo connivance ei bakukonaivinga na ba DHOs bakabasapurayinga emibazi ya gavumenti because wamureeba nakugira ngu emibazi emwe DHO niwe yagimuhaire. Egyo requisition tokubaasa kusapurayinga emibazi omu private clinics kandi okanga kusapurayinga omu marwariro ga gavumenti. Anita Rwakitoneka, omushaho owaakwatwa, naagira ngu emibazi egi nibagiheebwa kuruga omu ofiisi ya DHO ahabwa disiturikiti ya Rukungiri. I have a receipt because I asked for But that do you have license to operate this business? License egyo tinkagipickinze but I have a receipt ei naashashuriireho. But are you supposed to start operating before you complete the process? It was a renewal coz initially nka ndi owa certificate nagyenda for a diploma. Who is that one owagikuhaire emibazi nibamweta oha? Itwe twine different days obumwe noshangamu sister Christine obumwe noshangamu DHO then obwenda kuza omu store bamara kusayininga. Rdc Ongom nayongyera agira ngu tibarikwija kwikiriza obushuma obu omu disiturikiti kandi nibaza kugumizamu nibacondooza. Dokita Asiimwe Mucunguzi, orikukurira eby'amagara ahabwa disiturikiti ya Rukungiri nawe aikiriize ku barikuheereza emibazi egi ngu kandi nibakikora kwenda kuhitsya obuheereza haihi n'abantu ba butoosha omu byaro. So Gavumenti negyezaho nka packages obuntu nk'obwe obw'okukyebeza siriimu abakazi b'enda na n'abashaija baabo, okureeba ngu abaana baagyemwa, wahurira? Endwara ez'okugira ki ez'okugyemwa baabiheereza in form of supplies. Gashakwa Dan Basibye.